Level 1 di belakang. Video. Oh, saus, Adi, pindah situ. Yo, di belakang situ sudah. Ya inilah Jalan Trans Papua Jayapura Wamena. Inilah pasukan P3MD di bawah pimpinan Pak Dikson Anora. Dari Sibabu. Yang depan, kasih maju dulu. Itu. Bob. Atau bukai mami kan bukai. Bob. Bukai. Maju dulu. Inilah Pak Ketua Prospek. Inilah Pak Ketua Prospek. Tidak usah lepas dari situ, lipas saya isi di situ. Nanti kan dia mau di sana. Sudah kasih sering itu. Wasta. Lagi naik. Kita naik dulu. Tambah lagi. Baru di belakang ada. Ada seling di belakang, ada seling. Ada selingnya, ada. Tidak ada selingnya. Itu kasih dulu. Tidak maksudnya. Ais punya ada. Ini jangan dulu dalam tingkat. Ais punya ada. Di sana mutar dua. Sabar ya. Sudah kasih balik dulu saya apa untuk mobil ya. Orang mobil. Tidak begini. Ya sudah. Tinggalin sedikit. Ya inilah kesalahpahaman antara sopir dan operator alat berat. Kesalahpahaman. Supaya mereka bisa urus. Pak juga kah?
Tas, pan. Oh! Terus, terus.